Saludi e benagataus in Noas, su gazetinu sardu in sardu de Canali Coranta. Bieus ita acuntessiri oi in dì, xenàbura bintises de su mesi de ladàmini dusumilla e dexiotu. Is acantonamentus abarrant acantonaus in domu. Pigliaru si ndi strantaxat a in antis de una Roma mesu dromia. Sa noa est sa boxi grussa chi su guvernadori in paris cun totu sa giunta funt pesendi facia a su pediri de s'Istau. Est sa chistioni de is acantonamentus, cussa parti de is tributus chi, cunforma a su Statutu de s'Autonomia, iant a depi torrai in Sardigna, ma s'imbressi Roma si ddus aguantat ogn'annu. Ma in sa finantziària regionali po su dusumiladixannoi dusumilabintunu funt prevìdius duxentucincanta millionis e duxentucarantacincumilas eurus po ogna annu a donai a s'Istadu, ma sa Regioni s'arrefudat de pagai atrus duxentuotantacincu millionis chi ant essi postus in unu fundu regionali po aconciai is contus e finantziai imbistimentus nous. Custu s'aciungit a is atrus duxentudexianoi millionis chi sa Sardigna s'arrefudat de pagai a pustis de ai impugnau is ùrtimus tres finantziàrias romanas. Cun custa sceda, cumpratzia de totu su centru-manca, su tanti de is acantonamentus chi sa Sardigna donat a s'Istadu passat dae setixentucincantacuatru millionis a duxentucincanta millionis, unu ispràmiu de cincuxentucoranta millionis de eurus. Est una decisioni chi sa Giunta at pigau a sa sola a pustis de preguntas de cunfrontu medas chi no ant arriciu torrada. Fura cumpria in citadi. Ariseu a de noti in Carbònia ant furau, faci ora 'e binti e trinta, un'òmini cun sa cara cuara de su passamontagna e armau de pistola est intrau in una butega de telèfonus me in su centru de sa citadi i at meleciau is traballadoris Po su dinari, is cummissas ant intregau s'incàsciu in deretura e su malidentu est fuiu pei pei cara a s'arruga Àrsia. Sa fura est matuca a capassu su furuncu at tentu un'agiudu e is carabinieris de su logu funt a sa circa. Chistioni sanidadi sighint is chèscias. Sa Retza Sarda po s'amparu de sa sanidadi at pesau ariseu in Casteddu una chèscia po is mènguas a is servìtzius pùblicus cumenti su declassamentu e sa serradura de ispidalis meda me in is logus de disaxiu e finas struturas medas de Casteddu. Ddoi fiant unus dexi de comitaus Dae su Sulcis finas a cussus de Sa Maddalena a aparai is cuntierras insoru. Ddoi fiant finas unas cantu cunsilleris de s'opositzioni e rapresentantis de Autodeterminatzione Pier Franco Devias e de s'Acordu Sardu contras de s'ocupatzioni militari de sa Sardigna a foras. Su scuntentu est mannu e is murrùngius giai totus agualis. Is promissas fatas dae Arru in su dusumiladexaseti non funt cumprias galu, sa tenta, a craru, est cussa de morri is spidalis a bellu a bellu, lassendiddus chene is traballadoris chi ddus faint funtziai e custas funt is paràulas de is chesciadoris. Intamas is maddaleninus chi si ndi chesciant de su portamentu de Moiranu, principali de s'ATS, narant, Preguntaus chi Moiranu non si presentit a s'atòbiu chi benit, tenit unu portamentu cìnicu, non si podit arrexonai cun issu. A s'acabu de sa manifestatzioni una delegatzioni de is comitaus at atobiau Gianfranco Ganau, presidenti de su Cunsillu regionali, e ddoi fiat finas Arru chi segurat, no ddoi est tenta peruna de smenguai is servìtzius, A s'imbressi boleus aconciai totu is fartas e sighiri s'apretu mannu aberus est aparau dae sa chistioni de is logus de nascimentu asuta de cincuxentu partus a s'annu. Tocat a dd'incarai preguntendi una deroga a su Ministeru. Eurallumina, su pistighìngiu de is assòcius po su territòriu. Su grupu de interventu giurìdicu, ghiau dae Angelo Cremone, torrat a chistionare a pitzus de s'Eurallumina e de su progetu de torrare a sa produsidura. Una tenta chi a nai de s'assòciu pro su territòriu andat contras de sa lei a pitzus de is situs de interessu natzionali, logus incuinaus meda chi ant a depi essi mundaus. Una relata dd'ant intregada a su Servìtziu de Averaras Ambientalis de sa Regioni po aparai notas insoru a pitzus de un'acuntèssia disisperada a su prus e prus po s'incuinamentu. Difatis funt meda is providimentus chi is autoridadis giuditziàrias e s'Asl ant bessiu in su tempus po vietai is ortalìtzias de su logu e funt meda is istùdius fatus a pitzus de is problemas de cumprendòriu de is piciocheddus po mori de su prumbu me in su sànguini. Sa proposta, is ambientalistas ammostrant un'istùdiu a pitzus de s'economia de s'allumìniu torrau a imperai cumenti possibilidadi po furriai sa produsidura de sa fàbrica chene perdi su traballu e finas amparendi mellus sa saludi. Eventus a in giru, Mundaus su mundu, Puliamo il mondo, in Igrèsias custu sàburu bintiseti ddoi at essi sa manifestatzioni de Legambiente chi bidit trasinaus paris su Comunu e Legambiente. Difatis a s'eventu ant a pigai parti is iscolas, s'Asl de Carbònia, sa Protetzioni Civili, Casa Emmaus e atrus assòcius meda. Su primìciu est in pratza Ugolino de sa Gherardesca a is nois oras de mengianu. Gràtzias po ascurtai Noas, su gazetinu sardu in sardu. Si boleis si torraus a intendi luegus, sempri innoi in Canali Coranta. Ariosu.